Morning teenage yake. Kodi munambapo mwamva za Lake Nyos disaster. Lake Nyos ndi lake imene ili ku northwest mu dziko la Cameroon. Nde pamene lake yo ili pamwamba pa phiri lake lina la volcano, volcanic mountain yangalikali. Koma pakatikatipo pali mtsinje umenewo Lake Nyos. Nde mkati mwa lake imo pansi pa phiri pamapezeka kuti pamasonkhana carbon dioxide gas. Atumangodzaza kwa zaka zambiri, anthu samadziwa midzi amene inali pafupi. Nde pa 21 August 1986 anthu midzi ananyamuka bwinobwino kukagona monga mwa masiku onse, ziweto zawo azitsekera mkhola. Anapezeka kuti carbon dioxide gas uja anaphulika pa nyanja paja. Ataphulika atananyamuka mwamba ngati mtambo kutsikira ku midzi yomwe inali pafupi, midzi ya Nyosi, Cha ndi Subumu. Anthu ali mtulo anapeza kuti anthu anangofera kutulo, zinyama zawo zinafera kutulo. Anthu pafupifupi 1746 anamwalira just like that, popanda phokoso lina lilonse, popanda chani, kungozimira kutulo. Kafukufuku wa science unanena kuti ndi chifukwa cha build up a gas amene anapangika mkati mwa volcanic mountain, pamene anthu ena mmudzi mwamati yayi kalipolipo unali uthenga, chenjezo kapena chilango chochokera kwa mizimu.